Madam, misie, bonswar. Dan laktialite azordi, lindi 28 mars, repriz parlman demin apre 3 mwa konze. Azordi, ti ena bann dernie preparatif dan lotel di gouvernman pou sa gran rantre la. Bann detay dan enn ti moman. Repriz konsiltasion pre-bidzeter azordi, rankont ant minis finans avek Asosiasion de Manifaktirie Morisien ek osi bann reprezantan sosiete kooperativ. Sitiasion delwil pe revinn normal apre lepizod panic buying semenn dernie ki finn kree enn peniri artifisiel. Ek deor dan Mexik, 19 mor dan enn fiziyad. Ek pandan seremoni Oscar yer, akter Will Smith inn donn Chris Rock enn kalot apre enn badinaz lor seve so madam. Apre 3 mwa vakans, parlman pe repran demin, mardi 29 mars, 11h30. Azordi, lavey sa gran rantre la, ti ena bann dernie preparatif. Tou bann departman inn pran bann dispozision ki bizin pou ki bann travo parlmanter pas bien. MBC inn al dan lotel di gouvernman azordi pou get sa bann preparatif la. Reportaz signe Manta Chagarou. Alavey repriz bann travo parlmanter, biro Clerk, ki konsidere kouma poumon Lasanble Nasional, pe tourn a plin rezim. Se sa biro la ki zer tou bann formalite administrativ avan ki soumet zot a bann parlmanter. La procédure veut que tous les papiers sont transmis à travers le bureau du clerk. Donc, le cabinet anvoy nou lordre du jour avec les lois ki zot anvi introdir à l'Assemblée nationale. Et osi, nou ena les questions parlementaires ki mo resevwar e pou fer le sub-editing. Donc, tout ça a déjà été fait à vendredi dernier, a été communiqué à tous les députés. C'est aussi sur notre website pour l'information du public. Ena bann papie ki nou bizin fini finalize pour être déposé à l'Assemblée nationale demain. Nou kapav mem resevwar ziska demin à 11h30. Demin pou ena PNQ. Donk, depi to le matin, nou pou deza la pou atann le PNQ di lider de lopozision. E le PNQ limem, nou resevwar li, nou bizin resevwar li o pli tar a 9h. Et ça doit être prêt avant 11h30. Donc, c'est le travail du clerk de faire de sorte que toutes les questions ki bann depite anvoye respectent ces paramètres du Standing Orders. Tou bann departman konserne pe travay dir pou finaliz bann detay ek asir enn bon repriz travo. Dan rezi Live Broadcasting Unit, bann lekip zot a pie dev pou asire ki tou o pwin pou difizion bann travo parlmanter. Preparatif inn koumanse bien, bien avan. Apepre 3 a 4 semenn, nou fer enn check lor tou nou bann ekipman si pe roule parfetman. E par laswit, pandan sa 3 semenn la, toulezour nou fer bann ti tes, kot ena pou aziste, bann ti fine tunes, tousala. E la, bann dernie zour la, selman zis net koumsi nou pe fer bann tes si bann signal pe ale korekteman o nivo son, video e kalite imaz osi. So responsabilite li primordial o sin lemisikl. Speaker ki prezid Lasanble Nasional pe dir ki li atann kolaborasion tou depite pou li kapav ranpli so rol plennman. Pou mwa, se du business as usual. E kom touzour, mo atann lakooperasion de de kote de lasam e ki mo sir mo pou gagne. Se a 11h30 ki bann travo parlmanter pou debite sa mardi la. A lord di zour, ena plis ki 100 kestion, 18 ladan adrese a Premie Minis, pou osi debat kat proze de lwa, dont National Flag Arms of Mauritius, National Anthem and Other National Symbols of Mauritius Bill. Kouma ou kone, pena okenn restriksion lor asa delwil dan Moris. Bann otorite ek bann komersan inn donn lasirans ki pena okenn mank lor marse. Parey kote Mauritius Oil Refineries Limited dan Port-Louis, sa konpagni prive la ki fer anbouteyman delwil ek distribision dan Moris depi plis ki 50 an, li pe dir ki panic buying semenn dernie inn fer enn peniri artifisiel. Li fer rapel a bann dimoun napa sed a lapanik dan fitir. Roshana Samal. Isi dan Valentina, bann letazer sa sipermarket la, zot bien ranpli. Enn kliyan pe partaz so santiman lor rasionnman lwil komestib semenn dernie. Kan ti ena restriksion, nou ti bizin respekte parski bann la dir nou pran 2 lit par personn. Me zordi zour, letan mo vinn la, mo trouve pena restriksion, pena nanye. Aster kouma ou anvi, ou kapav pran delwil, pena okenn problem. Mo trouv tou agogo. Pou bann zeran bann supermarket, lepizod panic buying fini pase, tou pe retourn a la normal. Nou pena okenn mankman delwil o nivo de ipermarse e ki nou ena apepre enn kinzenn de mark ki aktielman nou pe vande dan nou sipermarse e nou pena okenn problem de riptir. E mo kapav asir lapopilasion osi ki delwil la, li la e li pou kontign ena li bann zour ki pe vini osi. An term nou stok isi, nou pena okenn peniri, ok? Kouma ou trouve nou letazer ranpli. E vi ki lasemenn ti ena enn panic buying, kot vreman ti ena enn mank de delwil dan nou letazer. Me aktielman, la, kouma ou trouve, stok plin. Moral pe donn lasirans ki pena okenn peniri lwil komestib lor marse. Depi plis ki 50 an, konpagni la, li met delwil dan boutey ek li distribie atraver lil. Problem de panic buying la pou inexistan dan enn semenn apepre, mo panse. Parski nou pe prodwir le maximum posib pou ki le shelf reranpli normalman. E mo fer enn apel a lapopilasion osi, pa al aste plis ki bizin, aste seki bizin, zis seki zot bizin, e pa pou ena mank delwil, e tou dimoun pou gagn delwil korekteman. Si bann distribiter delwil komestib zot rasiran lor stok ki zot ena, piblik li bizin fer atansion a nou kout, pa fer panic buying. Mo ti pe dir ou koumansman dan sa zournal la, bann konsiltasion prebidzeter inn kontigne. Azordi, minis Finans inn zwenn Asosiasion de Manifaktirie Morisien avek bann insertitid ki lager an Ikrenn inn provoke. Sa lasosiasion la pe anvi ki ena bann mezir pou ed bann indistriel obtenir zot matier premier dan Moris ou dan larezion. Sinon, Renganaden Padayachy inn osi zwenn bann reprezantan de bann sosiete kooperativ. Bann pwin for sa bann konsiltasion la avek Megan Ponapanaiken. Dan minister Finans zordi tanto, Renganaden Padayachy finn dabor zwenn bann reprezantan bann sosiete kooperativ elver. Zot non selman angaze dan lelvaz betay, me osi dan transformasion bann prodwi. Enn apre lot, zot finn evok bann realite sa sekter la ek bann mezir akonpagnman ki zot swete pou asir sekirite alimanter. Mo'nn soumet pou nou fer aste bann nouvo ekipman, fer pasterizasion, pou revwar o nivo sibsid, pou nou kapav bes pri dile, dile likid sir lemarse. Sa se sa dile pasterizasion la. Mo zanimo tro ser, bizin koumadir get sa bann sibsid la, oubien nou bizin prodwir nou prop manze noumem. Rankont answit avek bann reprezantan lezot sosiete kooperativ, parmi sertin ki dan domenn agrikol, bann propozision konsern bann nouvo sibvansion pou kiltir proteze ek bann mwayin pou diminie bann inportasion fertilizan dan lagrikiltir. Les Faré inport enn prodwi ki nou apel waste decomposer. Nou kapav servi sa pou fer composting. Donk sa metod la, li pou bon pou bann ti planter, 5 pers ziska 2 arpan. Dimann ar gouvernman ki li kapav donn nou file, si kapav donn tou lane, nou fer enn reket ankor, si nou gagn bann kolonn ar zot pou soulev bann file la, la pou pie elektrik pou gagn proteksion. Mo finn propoz le minis de Finans ki tou bann planter ki pe anvi rant dan salted farming, fer plantasion bio, mo dir li met enn sibsid de 500 000 roupi pou enn planter si li pe anvi kiltive. Asosiasion bann manifaktirie morisien, de so kote, finn evok bann mezir ki kapav pran lor mwayin ek lon term pou diminie inportasion bann matier premier. C'est comment est-ce que des mesures peuvent aider, pas seulement en un an évidemment, mais sur une durée de moyen terme, une production locale, des industriels à pouvoir shifter leur chaîne d'approvisionnement plutôt localement et régionalement. Donc c'est des projets d'agriculture, évidemment, c'est des projets d'élevage. Made in Moris, il y a un vrai outil de transformation aussi pour le secteur du tourisme. Zordi zour, secteur du tourisme en redéfinition sur une offre touristique plus durable. Et Made in Moris, à travers so bann antrepriz e so bann savoir-faire, ena enn vre repons à donner, ou en tout cas un vrai soutien à donner à cette industrie du tourisme. Bann konsiltasion prebidzeter pou kontigne merkredi dan Port Louis, minis Finans pou zwenn entre autres bann partener tourism. Prodwi alimanter, gaz kwi manze ek petrol, zot pri pe kontign monte dan lemond. Dan Moris, gouvernman sibvansionn boukou prodwi, me se pa leka dan bann lezot pei. Dan Lenn, par exanp, ogmantasion pri sa de dernie lane la inn eliminn lefe bann sibvansion. Pri karbiran inn monte sinkiem fwa an 6 zour alor ki pri gaz osi inn monte dan Lenn. Bann explikasion Madvi Jugurnath. Flanbe bann pri pe kontigne lor marse internasional. Apart bann prodwi alimanter, pri karbiran e gaz menaze pe kontigne ogmante. Dan Lenn resaman, pri bobonn gaz ki pa sibvansione finn ogmante par 50 roupi. Enn bobonn 14,2 kilo dan Delhi, li kout aster-la 949 roupi 50 sou, alor ki li kout 976 roupi dan Kolkata. Se enn ogmantasion de preske 16 % depi le 1er mars 2021 e bann pri varye dan diferan leta. Ogmantasion bann pri okour dernie bann de lane finn eliminn lefe sibvansion dan bann gran lavil indienn. Anviron 70 % bann fwaye indien zot servi gaz menaze. Dan Moris, State Trading Corporation rasire ki pri gaz menaze li pa sanze osi lontan ki gouvernman li aplik bann sibsid. Aktielman, bobonn 12 kilo li vann a 180 roupi, 6 kilo ek 5 kilo a 90 roupi ek 75 roupi respektivman. An se ki konsern pri karbiran dan Lenn, zot finn ogmante pou sinkiem fwa an 6 zour. Lesans finn ogmante par 50 sou ek diesel 55. Lesans dan Delhi aster-la li kout 99 roupi 11 sou le lit, tandi ki tarif pou diesel finn pas a 90 roupi 42 sou. Bizin souligne ki pri bann prodwi petrolie dan Lenn, li fixe toulezour minwi ek tandans li alaos. Tous les jours à minuit, le prix de l'essence est ajusté selon le prix de pétrole au marché mondial. Donk, se dan sa kontex la ki ou pou trouve ki sa dernie kelke mwa la, pri lesans dan Lenn, osi bien ki pri gaz, inn kontigne monte ansam avek pri lor marse mondial. Rezilta, labonbonn de gaz pe vann a 949 roupi 50, tandis ki a Moris, li fer apepre 500 roupi morisien. A Moris, kouma nou tou kone, enn bonbonn de gaz pe vann a 180 roupi, tandis ki nou pe aste li le mem pri, parey kouma Lenn aste lor marse mondial, e azordi, labonbonn de gaz ki nou pe vann 180 roupi la, li pe kout la STC preske 650, 660 roupi. Dan Moris, lesans pe vann aktielman a 61 roupi 30 sou le lit, pri diesel li sifre a 45 roupi 10 sou le lit. Petroleum Pricing Mechanism pou bizin zwenn mwa prosin pou enn konsta lor evolision bann pri karbiran lor marse mondial. Tandans, nou rapel li, li alaos. Larisi ek Likrenn pe zwe toulede enn rol stratezik lor bann marse internasional de matier premier. Zot bann gran exportater de bann prodwi kouma dible ek sereal. Azordi dan Bambou, minis Alan Ganoo inn anons bann mezir ki gouvernman morisien pou pran pou trouv bann nouvo sours aprovizionman. Anou ekout li, li o mikro Adrien Valère. UNCTAD inn fek fer enn dernie rapor la, li montre kouma Larisi ek Likrenn prodwir preske enn tier du blé, de wheat ki lemond servi. Donk, ena 27, wit prodwi, konserv, diri, dile, lafarinn, tou bann komodite de baz, tousala, ena enn letid pe fer kot nou kapav gagn sa dan bann lezot pei. Nou ena osi enn group ikranien ki dan Moris, ki ti vinn kom touris zis avan lager, inn deklare, e zot ankor la, nou ankor pe pran swin de zot. E nou les zot reste, nou atann zot viza, nou fasilit boukou de soz pou zot kapav res a Moris san okenn problem. Ki bann mezir ki bizin pran pou redwir ek resikle bann prodwi plastik ek osi aret servi plastik ziska 2030? Se seki Roadmap Waste Plastic Free Mauritius inn prevwar. Se enn dokiman ki'nn prezante azordi par la Chambre de Commerce et d'Industrie. Bann detay avek Urvashi Bikari-Bunjun. Moris zener aproximativman 16 000 tonn plastik par lane. Zis 3 000 tonn dese plastik resikle anielman, swa 3 %. Dapre Lasam de Komers ek Lindistri, sa sif la li kapav atenn 50 % disi 2030. Nous nous engageons fortement à travers une étude qui a été faite et une proposition au gouvernement par rapport à la gestion des déchets plastiques dans l'environnement. Le but est de prendre en compte le point des manufacturiers, des distributeurs, des consommateurs, de la société civile et bien sûr du gouvernement et d'essayer de venir avec une proposition pour nous aider à arriver vers un pays où il n'y aura plus de déchets plastiques. Minister Lanvironnman pe travay an konsertasion avek bann parti prenant di prive pou enn devlopman plis ekolozik ek dirab. Le plastik, dan plas ki al deverse, li al anfouir, li al polie latmosfer. Nou bizin kapav enn poursantaz di plastik ki nou bizin kapav rekipere, ki nou kapav reitilize, resikle. Donk, se sa lobzektif avan tou, se ki met tou enn sakenn on board, le konsomater, le Morisien, lezoperater ekonomik, lezotorite lokal, tou bann parti prenant bizin kapav kolabore pou ki nou ena enn politik koeran an se ki konsern le plastik. A note ki l'Environment Protection Control of Single Use Plastic Products Regulations 2020 ek l'Environment Protection Banning of Plastic Bags Regulations 2020 interdi litilizasion de bann sertin tip plastik ek li finn rant an viger 15 zanvie 2021. Pharmacy Council inn tir enn kominike azordi, li pe dir piblik raport bann farmasien ki pe inpoz enn professional fee ou enn counselling fee a zot bann klian. Prezidan Pharmacy Council, Faisal Elahi, pe dir ki pa finn met okenn dat pou sa bann nouvo mezir la, bann la pe touzour etidie bann prosedir. Anou ekout li, li o mikro Kavin Tapesar. Il n'y a rien comme tel aujourd'hui, oubien nou fixe enn dat pou laplikasion de sa charges ki pou fer o piblik la. Valeur du jour, le council inn aprouv lide pou met sa bann prescription professional fee la avek le counselling fee, me il n'y a rien comme tel à la mise en application de sa professional fee la. E sa professional fee oubien counselling fee la, pa pou aplike a dimoun ki pe rant dan enn farmasi, ki pe al aste enn medikaman, oubien kot le farmasien pe donn li enn konsey 2 minit, 3 minit. C'est ça qui doit être clair. Le counselling fee sera appliqué uniquement sur demande du public kan li pe gagn enn full drug review avec le pharmacien. La, valeur du jour, il n'y a rien d'officiel de la part du council pou dir ki, dan ki ka spesifik nou pe aplik tel mezir e konbien le quantum ete. Deor dan Mexik, 19 dimoun inn mor yer dan enn fiziyad. Bann misie arme inn rant dan enn baz kot ena bann konba kok ilegal. Napa kone kifer zot inn fer sa atak la, me ena enn sertin kantite gang ki opere dan larezion. Dan atak la, plizier lezot dimoun inn blese e ki'nn amenn zot lopital. Yer swar, ti ena Oscar 2022, film Coda inn gagn pri meyer film, alor ki Will Smith inn gagn pri meyer akter, so premie Oscar dan so karyer. Will Smith ki'nn osi sok lemond antie, li'nn donn komedien Chris Rock enn kalot an direk lor televizion. Will Smith pa finn apresie ki sa komedien la inn pas enn komanter lor so madam, so seve. Kavin Tapesar. Oh, wow! Wow! Sa senn la pa sorti depi dan enn fim, se bien larealite. Komedien stand-up e akter Chris Rock finn gagn enn kalot avek akter Will Smith dan sware gala Oscar 2022. Will Smith pa finn apresie enn blag Chris Rock, animater de sa sware dez Oscar la. Li ti konpar le krann raze de lepouz de Will Smith, Jada Pinkett Smith, a Demi Moore dan fim G.I. Jane ou so version fransez a Armes égales de Ridley Scott. Bizin kone ki Jada Pinkett Smith soufer d'alopésie, enn maladi ki akseler lachit de seve. Peu apre, Will Smith finn ranport l'Oscar du meilleur acteur pour La Méthode Williams, kot li inkarn le per antrener de bann chanpionn de tenis Serena e Venus Williams. Tout an versan bann larm an giz d'exkiz, li'nn deklare, je cite, "Mo anvi exkiz mwa opre Akademi dez Oscar, lamour fer ou fer bann betiz." Nou get meteo, aster la, sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou fer esansielman botan azordi aswar. Demin pou touzour kontign fer botan, toutfwa finn prevwar inpe niaz tanporer dan lapremidi dan lwes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 29 degre Celsius lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou ena divan depi les anviron 15 kilomet par er, lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 1 met 50. Soley pou leve demin 6 er 16 ek li pou al dormi 18 er 13. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.